Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин дьоно Дьиэбэгэнэ үрэх уу киллэрэн эрдэ быһыттаран арыйарга күһэлиннилэр. Салгыы биһиги Тааттатааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Омуна суох дьохсоҕоннор сылы эргиччи уу кыһалҕатыгар кыһарыйтараллар. Сайыны тилэри ууну кытта турууласпыттарын ааһан, бэл үөйбэтэх өттүлэриттэн уу ахсынньыга киллэрэн турар. Бу күннэргэ уу куттала эмиэ хаттаан күөрэйэр. Бэлиэр бу Дьиэбэгэнэ үрэх Тааттаҕа киллэрэн бэҕэһээ муус устар сүрбэ үһүс күнүгэр Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтоохторо бэйэлэрин күүстэринэн икки быһыты арыйарга күһэлиннилэр. Бөһүөлэк эр дьоно ыксал тирээн хойгуо анньыы көмөтүнэн быһыты арыйбыттар. Маннык түргэн быһаарыныыны ылымматахпыт буоллар, бу үлүгэрдээх уу хаайтаран тугу гыныа өссө биллибэт этэ диир баһылык Галина Арылахова. Үөһэттэн кэлэр ууну эмиэ элбэх диэн этэллэр. Ол иһин буллаана биһиги Оттон быыһанар суолбут биир, ууну көҕүрэтэ туруохха диэммит элбэхтик мунньахтаан, мөккүһэн, бу икки быһыттаахпытын отуот быһыппытын уонна тиэхэнэ быһытын арыйдыбыт. Уу күрүлэс тыаһа ыраахтан иһиллэр, дохсуннук сүүрүгүрдэн мэһэйэ суох устар. Билигин бэлиэр Таатта нөҥүө баар Сүрбэттэн тахса ыаллаах саҥа түөлбэ суола быстан турар. Онон үөрэнээччилэр, кыра оҕолоохтор Таатта биир кытылыгар аймахтарыгар кэлбиттэр. Тааттабыт буоллаҕына уларыйа турар, туох наһаа кэтирээтэ. Холор иллэрээ сыл үчүгэй баатык сылдьыһан иһин муостанан туораһар эбит буоллахпытына былырыын быйыл кэтирээн биһиги муостабыт ырааҕынан эппиэттээбэт буолла. Онон бу биһиги оттон билигин кыһалҕабыт диэн муоста тутуутун туруорсуохпут. Босхо барбыт балысхан уу Ытык Күөл туһаайыытынан устар. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.